Cudastagah bhachorda is Misha ONP agus should I Leabhar-mheas shra Vigan YouTube in inanam Leabhar-mheasna Leabhar éagsúla a léim agus an ceann atá á bheas an iogain an ceann seo na Ríthe Beaga le Delphine de Vigan agus Máirín nic an Iomaire a d'aistrigh agus les enfants sont rois an bun tedal Frankische an leabhar seo. Agus siúd é an tríú leabhar stáilim atá curthamach ag Barzaz, Madame Lazare, a bhí ar fád agus bhuaigh dúis na glór agus é tiltte go maith an uairscéil sin, agus Cailíl a d'aistrigh Máirín nic an Iomaire freisin. Agus leabhar mór tartúil, táirge nó písa trácht ar a áling atá an, tá beidir go an cló ábharín beag. Beidir go sin leis an trí go bhfuil 360 leathanach nach mór. Banan an scéal seo le scéal anspéisiúil atá tharbh ábhartha a bhainins le tuismitheoir a dhéanann tafad ar a páistí do channel YouTube agus nach mete an curcaige é mise a bheith caint libh ar channel YouTube a láthair na huaire a chuir lear seo ag svíanamh mé faoin gadraibh sais parathóisialta sin atá going ní chéile a chuirde an trúr agah ar na fís an seo. Ach bain sé go sonrach leis na fís an sin a chur an tailig, níl sin taigh go mar ach go bunasach tailig a chur an cluichí agus sais fógraí faoi rucht eile atá an tú a bhainnis le bia agus táirgí agus ceol agus le héad dúchlein beaga bobanna a bhfuil ar chuoine rudí éagsúla na YouTube álathe móra sin blacham leis gur beanmh is an agus saoil an bhar ní bhreathníim sé ar na cíne bhainnis le páisí nó tailig ar ní bheith sim go le héad ach siú léargus an spéisiúil ar saoil ar héal na líine sin agus is leabhar fada glóir tá an agus banin sé tá cúpla charachtar an sais máthair na cluine a churn sa fís an éirde sin tóirnín achtar éigen is go ceadí marrá cadéon achtar ach tá tain duine líine ar stré duine den apáistí ar stré agus sin an cáhfuil si agus an sin duine den charachtar eile ná pólín atá fisir an cás agus tá charachtar spéisiúla sin agus tá sin ferberthe freisin ach chur mé an sin go deo sa leabhar seo mar go maine sé le rud atá an ábhartha leir na huaire ní eiceimid rudí faoi heanna teicomolaíocht sa gaige tá termí agus a lehéad an a chuirtar láthair ar bhealach an wa agus Máirín go maith leis an leabhar iad chur trasna nó chur líring glachaló mar thermí mar uaireanta tá saoil na technoliaachta anna bhéirlethe ar fad agus siú tá roinnta sin soléir sa leabhar mar mín na Frankisúirí gearán faoin ramadach úsáidtear ar na físeán rankiise seo ar YouTube ach hahan an scéal gomórlam hahan an siomhlum hahan na ceiste na móra ordítar faoi céhid amach an daoine ar líne an tunnach ar bhíon sig na landtóirí seo ortha sais dúhéhrú ar fáistí gur sais sclábhathe beaga iad is séhrú de gine aigen atá ag denmh airgad asta agus tuileann siad lán an airgad as an rud chomá an sin beidir go tátar roinnt ceisna agsúlaisteach ag deire freisin ní mé an scéal a bhile ar a chuir an bí borthe ach háin sé go mórlam mar leis an aisriúcháin tá an teacs mar bhíon ag Barzaz an teacs anna glán go deo tá taisteán an wa agus béidir dá nearthing cúpla focail faoi in is seo i ggóthaics a rághfuil an rud an wa béidir go bhfuil tá dúlán a baint le termí casta úsáid sa gaige nó termí úsáid sa gaige mar go mííon an gnáhil an gráinhearrag cad é háirlann sin a chuirde well lé mé chutasigh san am nu a chuirde ná gur imig an chuoine bhí sa bhón agus tríéis léon troig ach tá fás caiin fin seo ach an puinte bhí dhéanamh go an sin nó heasta go mé an sin bhain sé leis na termí sa leabhar agus is dóilm ar nómán go réitítar fáib na termíocht a go hanaba is dóilm go choirimíocht le haimsú agus termí á ranú idir cín tú nach neamhrítar an teachs nó nachhfuil na cúncheap ar fáid siimplithe go mór sin nach nómíist cad é atá gceist nó go gaiilimid beag an iad an chailchúis mar tá rudaí áirithe ann is gom scagarí nó le beidir go scagar a scagar núsáid sách tíanta ach tá
cúpla focail beidir nachfuil cogadínta sin. A fiú scagara is tócha nachfuil scagara in úsáid doir sa gcuilteacht ach go fíor anmh úsáid in cainteoirí urbacha scagara ach mar an úsáidan tú aber meach an focail beag an níos neamhchotíanta ná sin. Mar an úsáidan tú an téirme níl deis ag an léthóir don an lech leis an téirme agus sa cá sin is tócha níl sagam an bheith fás rud timchainteach ana bhar bhechart beidir filter an ó bhíú nó d ach ní sé sin rá hasú agus tá scagar an úsáid agus choir úsir an gaisin ach is doing go bhéhí rud bháin rislum agus an rilum agus leir se lehagum ná go bhéhí leabhar úsáid chun go nglachhí nó aistúcháin chun an nglachhí le téirmí agus téirmí úra a chur sa chuirsíocht agus chur an úsáid agus go dtí fiad. Í dáling an nglach daoine le gachaon ceannacha ach tá sé sin an. Agus inis tá mar ag sa differ sa bhééisog tá anna hamal ó léas an leabhar seo. Agus ní cuiinem cad eile bhí hasagam rá mar denim sin a bhí sin si agus mé ag ritheach an doras uaireanta agus risamach an doras díorcin ígan chéanhearnig sin. Ach mar is an leabhar seo hahan an scéalum tá sé bra úr frisáilthe an taiscán anna gláán an ias an an adúirthe saolíonn tú gur hála sé an gaige tá sé anna ada sin rud nach an mór an aistrathirí gaige ní aistríonn siad rud atá fada mar ní siad gur an táach chah leis tá an leabhar an chur láthir an ias agus mula mé. Is dóilm gohfuil Barzaz a measc na bhailte gaige is fearr agus ganachtar an beag leabhar fáilte chu so go mór leis na chéad leabhar eile wethú a léamh agus tásúla go spreigigh na leabhar seo beidir leis na haisteoirí aber Máirín nic an Iomaire bhrálam bun leabhar wahí sin eiscint inis beidir gan airnig sin nach scríóirí ar an gcuí sin am cinnte gur scríóirí ach bhrálam bun leabhar eáil wahí agus beidir roiint na téamaí nó spreige éigen a bheith fáite an gcuí ón leabhar seo agus nar a fadahhain na bun leabhar sin é a deiring se agus is mai an lán le thuireachta aisteáin den chéná seo. Slán tamlíí na cháde.